Selasa sore, calon presiden nomor urut 01 menyapa pendukungnya di Solo, Jawa Tengah. Di kota kelahirannya, sang petahana disambut hangat oleh ribuan relawan serta simpatisan. Dalam orasinya, Jokowi mengaku optimis akan meraup kemenangan telak di Solo Raya. Hal ini didasarkan pada pemilu 2014, di mana pasangan Jokowi JK menang 84%. Pada pemilu besok, Jokowi menargetkan minimal 90% menang di kandang sendiri. Di kota Solo 2014, kita dapat 84%. Awas, saya berasal dari Solo loh. Jangan sampai dapatnya sama seperti 2014. Setuju? Harus lebih dari 84%. Setuju? Acung jari. Dapat berapa nanti? 2014 84%. 2019 dapat berapa nanti? Dapat berapa nanti? Di atas 90, tunjuk jari. Mantan wali kota Solo ini juga yakin akan menang di Jawa Tengah. Sebagai salah satu lumbung suara besar, Jawa Tengah akan menjadi kunci kemenangan bagi pasangan 01. Di akhir kampanye ditandai dengan simulasi pencoblosan yang dilakukan sejumlah relawan dengan Joko Widodo. Yusuf Reza melaporkan untuk NET.